clear tu le ngai thatu zong zong te chibai le ve kule July ni somni le pali sang ni somni le panni ania tunchuma po hian international news and politics pusi ti la rin ama thu chiak bengwar thlak tak mai kan ngai thlo le do na ni tun lai ko thutluk na lar zualte Myanmar sarkar le tama thlop tu Steve Bannon thiam lo chantir an ni International Court of Justice presiding judge John Donoghue hi chuan nimin tlaya ICJ thutluk na puangin Myanmar sarkarin anrama Rohingya Muslim namtlem zokte rot chimi tumin abeilo tia an thuthlen chu hnol sakin Myanmar sarkar thiam lo a chantir ta Judge John Donoghue hi chuan turam point event thuthlunga nga siam kumsang khajakwa somni le paria genocide convention pom tu te chuan chi tha mangtum na chu anti topin chutianga malak na chu anti top turani tin ICJ ko ta Judge sompanga te thuluk na apuanga ni he ICJ ko thutluk na ang chuan Myanmar sipai ten genocide antinge yem ti te an chui chianga nga kumkhat chuang aw theyang Gambia ram chuan kumsang ni sompakwa khan Rohingya Muslim thawang hawin Gambia thilti chu Muslim ram in sikhom Organization for Islamic Cooperation atel ram somnga le pasari in an thlopa Myanmar chu anraman hamtlem zokom Rohingya Muslim amte ti du dale tha chimia then fai tu ma puin ICJ kota akhinga ICJ lamin Myanmar chu in soifia turina kova kumsang ni sompakwa chuti laya state councillor Aung San Suu Kyi chuan dehegi ya Myanmar ram chu ama ngei kalin a defensa tunairo sipai sarkarin zela an khungbawa Myanmar ram chu sang ni somni le pakhata tangin mipui thlan sarkar chu sipai ten pai thlain military ten sarkar na an chelme kani International Court of Justice thutluk na Gambia Foreign Minister Doda Jallow chuan lomom ati thu soin ne na an chan chho zel in ringin court pona kan him hle ani atia UN Rwanda Tribunal a thok thin Abu Bakar Tambadu chuan Bangladesh Rohingya Muslim refugee noeria le singli te loin Myanmar sibai te che dan azot fia chumi nuwa ICJ lama Myanmar sarkar chu genocide chi tha mang tumna thil tia puin a khingzui ta ni Myanmar sarkar ayo tu attorney general thida o eroin theito pin kanram le mi puite veng him turin rampum huap zongin ma ala zel don ani atia Reuters news chuan Myanmar palai chu court pon atangin kar in phulson ania mi then khatin Myanmar ram ti zalen ni ro se ti thujia kengte mu turan nom atia ni Bangladesh ramin ICJ thutluk na anlom hle ICJ a thu the lu turin pol satya ringot nilovin ram khatin a the lu theyani ICJ thutluk na hi the Burmese Rohingya Organization UK London chu anlom hleya Barmaram chunga cheng zong zong te tan ro real na dik le thutluk na dikani Burma sarkar in ro real na ti khotai na tura abe na chu a hlo chammek ta tuna chuan nam tha chimi tumna ro real sakna chu bul atran chho theidon ta ni tin Brook President Tun Khin chuan a soi even fact finding mission chuan kumsang ni som pasaria Myanmar sipai che dan chui chiangin Rohingya hote an thenom Bangladesh rama anum chuak chiam chu chibing then fai tumna ani e ati saka Myanmar sarkar ro chuan even thilti le mu chu chu theibik thilti omjenei lo ati sakve thungani ICJ chuan thutluk na siamma se athutluk na chu arammi ten an bo zui lo chuan omje thui tak nei lo ani Myanmar ma Rohingya Muslim te chu khwale tui dik takangin pom anlani lova an du duin jinvel po khap sakan ni France 24 news chuan tuna Myanmar Rohingya nam hi noi rukvel Rakhine state a anlaom atia ICJ ang thobin International Criminal Court The Hague chuan indona hmuna uchuak le thleiluak taka ro wa le butut taka dan ba ka sipai te pong talna an chuya shem tok an lo nual to thinani Anthony Blinken US Secretary of State chuan March thakhan Rohingya laka Myanmar sipai te che dan chu genocide thilti ani ti in alo soi to ani Canada le the Netherlands chuan Gambia in ICJ a thuthlen hi thlopin Human Rights le Amnesty International Group point Myanmar sipai sarkarin ami puite laka athilti do dal turin an ngen bokani Military Council sipai officer te chu Central Bank ho tu atan ruat tharan ni Army officer ni mek Lieutenant Colonel ni paruk chu Myanmar Central Bank a Deputy Director na chel turin
military council sarkar in andruat thar ti thu don ani senior general minong hlaya shwai military council sarkar in thunei na anpong lak nu in mipui sarkar in alo ruat to sarkar hapai mo tam tak chu an aya an mirin zong sipai officer te andruat thar zelani tuna Myanmar Central Bank chairman na chelmek tu u than ning le vice chairman u win thwa te hi sipai officer na lo chel to an ni bok Myanmar ram sum le pai din mun hi military council in sarkar na chel nu in ani telin tlak niam lam apan zela tuna mo phurna sang tak chelmek Central Bank board of director te hi financial management lama thiam na le ton shiat nei lo an ni hlomani July ni som ni le pakata Central Bank thu chuan nung bera chuan Myanmar ram chunga sum dona company zongjong chuan an sum kol lai US dollar an nei zongjong chu Myanmar poisa chiat manga tun lai poisa thlengna re thisa pa thlengvek turin thu pe khau tak a chuani financial expert mithiam te soidan chuan sipai officer te chu deputy director atana ruat an ni hi thil om lo tak ania Myanmar Central Bank in atangkai pui te chiam don lowang an ti ani US dollar mamo na asa ne mawangin Central Bank chuan Myanmar ama sum dona company sang hna foreign exchange lam khwa kherna thu pek sang a chuwa thina chungzinga chuan Rampon Financial Institution sanga an poisa puk to loan te chu la rul ri lo turin atia hetiang hi khoirama ma ala thlengai lo ani World Bank in report tharbera ti chuwa chuan Myanmar mi puiza somli chu retheina khura an tame ka ni antia hei hi mishing maktawe somni vel tling tura ngai ani UKA in nei tu Paul Housing Association pakhat chuan anin lua tu zinga pakhat aina athi chu an lo hriat lo wangin kumhni chuang zet alu aman an choi tir ti hriat ani hem hei chia hi athina po kumhni chuang ni ngei to turania BBC na tarlan dan chuan kumsom nga le pariat mi sila siloni I ani mithiam ten aru ro to anin digna ha tangina ma ngei ani tian thre chuaka pekhama achena ina living room thu thlenga aru ro hi February khan an huani Housing Society Pibari chuan thil thlenga hian ngai daman deal Siloni hi an hu meu chuan ru ro mai aloni to wangin aruangen dik post mortem theipo ani to lova London South Coroner Court a chuan an chuina tangin Crohn's disease anti ave ni na tar langani engthina po hi alung chia thlaka hetiang company chuang lo hriat lo te phei chu kumsang ni somni le pania thlenga tan chuan arap thlak le tin mithian dik tu Julian Morris chuan a soi Siloni ruang hi mishing chen na Lodge Court antia hetiang chen hriat lova om thei hian makti a hlo hlea an hmun hunung ber chu ka sangni le som pakwa a Dr. Ron kha ani to ashana chui tu te chuan Housing Society in anin lua tu zinga mi athi ti rei takan thelo chu thilmak takani thuan soi Peabody hian ain lua man hi amai na pelova sarkar na pek sakthina tanga anlak maya wangin an threlova June sangni somni khan gas an pek thin anti topa hemi tuma anin fia point tu main an lo chon lo ni in The Guardian chuan atar langani ko tin a chuina chuan a bul hnaya cheng dangten Housing Association le police hna Siloni chungchang hi an lo thlen ve to boka police voi ni aina an kala ma se heti lai hian nungdama mu omanga soi anom thina wangin an en uluk lem lo ti mu chuwa ani Steve Bannon thiam lo chantir ani US President Itura Donald Trump tana theitop chhuwa tu Chaman White House alwa nuwa White House Chief Strategist satana ahman zui anuwa Trump ne na ngai dan tumun lo wanga ban tak le kumsang ni som ni le pakhat January ni ruka Trump athop tu ten US Capitol Congress luchila ansua samlai vela Trump tana theitop lo chhuwa le tu Steve Bannon chu US Congressional Investigation ten thu zo fia tura ko na hniala committee ma ain lan du lo wangin ko tin ni li chung zet angai tu hnuin thiam lo achantira ni som thuma tanga kum khat thleng atang theido nani asem na hi October ni som ni le pakhata ko tina puangang Bannon au kilte chuan ko thiam lo chantir na hi adik lo ti in khin le tan tumani Bannon chuan Federal Court Washington DC mi a chhuasan pa in reporters tebula heta indona chuan hne tu kan nilova ma se kan be seyang atiani Bannon hi ni kum September ni som ni le pathuma Congressional Investigation ma January ni ruksang ni som ni le pakhat Capitol be na wangin thuse tu atan ko luina pek aloni to ani Bannon au kil Evan Corcoran chuan ko thutluk na chu ranglu tukti na soi sela ma se Congressional Committee Chair Benny Thompson chuan
Benonan president thu nei na anga thiam chang theile ko na chan lo theina neya ain soina chu hnol sakin January ni ruka Benon chu White House a roi ani to lowani atia Benona team te hian House Speaker Nancy Pelosi po House Committee ma kowa thu zo fia ve an phu tani Donald Trump chuan ama thlop tu le advisor te chu House Committee ruwa January ni ruka boina chhuwa chan chui tu te ma thu zo fia tura ko an ni poin kal lo turin alo ti to ani Trump ukil Rudy Giuliani the Proud Boys and Oath Keepers group straight to the po committee a chuan alo ko to ani thlakalta khan Trump advisor zingami Peter Navarro chu Congress zalo ti in committee thopui du lo ti in remna chini pek alo ni to bok committee vice person Liz Cheney chuan Trump in than chaklo wanga boina siam chiam na January ni ruk thil thleng kha ruam han lok thil ti ani atia Republican then kha chuan Benon chu tanin Anthony Sebastiani House Representative from Florida State chuan America chu Benon tanin ading hetlatani atiani Steve Benon kumsum rukle paria chuan Biden admin chu Chinese Communist Party nga sarkar na kalpuile chea puin liberal le conservative ngai dan inang lowin do no mangin asoya Fox News ne na US chu dan mu mal lo ro real na kalpui me ka puani Benon chuan Trump tan kadinga US Constitution veng him turin ka beani ti in ko thuthluk na aza thu soin appeal atum ti apuang ani Sky News chuan kumsang kha zakwa somsari le pali nuwa Congress zalo na konga in shemle na masaber ni in Richard Nixon Watergate scandal wanga thilthlen nuwa ani January ni ruka Capitol boina chuaka police za chuang hliam omin thi pui anom boka House in January ni ruk thilthlen dan anla chui zelani